Mau fakamanatu atu ʻa e kei maʻu e faingamālie taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lilingi mai muʻa Laumālie Māʻoniʻoni ki homau ngaahi loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaaofaki atu mei he fale ni. ʻE mau maʻu palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama hafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fefelongoaki heʻetau polokalama, mo kimoutolu kau ki hotau siasi ko eni ʻi Vahao pē, talaange ʻoku tau maʻu ai pē fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi tūkunga kotoa pē kuo tuku ʻe he ʻOtua ke tau fou ai. Mo tautolu maʻu pē ha fakafetaʻi he tonu maʻu pē, pea māʻoniʻoni maʻu pē ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe hotau ʻOtua. Fakaʻamu ko eni te tau vakai ki he tāmate ko ē naʻe fai ʻi Vavaʻu, pea mo e nofo mali. Ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, tonu moʻoni ʻoku fakalilifu ʻaupito ʻaupito. Mo e ʻuluaki ʻoku tau kaungā mamahi ʻaupito mo e kiʻi fānau ʻe toko fā ko eni ʻi ʻUtulangi Vaka Vavaʻu, mole ʻenau faʻē. Uike kuo hili ʻa ko e uike ia ko ē, ʻe teuteu ai ki he Sāpate ʻa e ngaahi faʻē, hoko ai ʻa e faingataʻa ko eni. Teuteu Sāpate Faʻē, pea fanaʻi ʻenau tamai, ʻenau faʻē, ka nau siʻi sio pē ki ai e fānau ko eni pea tau ongoʻi ʻaupito, tau kaungā mamahi mo kinautolu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo fekauʻaki pea mo e meʻa ni, ʻoku kiʻi lautohi holo pē he mītia sōsiale mo e ngaahi maʻuʻanga tala ko ē ongoongo. ʻOku mahino ko e kiʻi fāmili ko eni ʻoku nau kau he lotu ko ē ʻa e kau māʻoniʻoni ngaahi ʻaho kimui ni pe ko e Siasi Māmonga. Pea ʻoku pehē he ngaahi fakamatala ʻoku fai mai mei Vavaʻu, naʻa nau ō ki he polokalama ʻa e Siasi Māmonga naʻe fai ʻi Falaleu he efiafi ko ē naʻe hoko ai ʻa e meʻa. Mahino pē naʻe, pe ko e hā e polokalama, pe naʻe ʻosi e polokalama, pea nau toki foki ki ʻapi, pe ko e naʻe vaeua pē polokalama ia, pea nau foki. ʻO mahino ko ʻenau foki ko ē mei ai ʻo hoko ai ʻa e kē ʻa e ongo mātuʻa, ʻo ala ai e tamai ko eni ki he meʻafana. Pea tokua naʻe ʻoho atu ʻene kiʻi taʻahine ʻo taʻofi e meʻafana, ʻo pā e meʻafana ʻo lavea ai e nima e kiʻi ʻofefine ko eni. ʻO pehē ko e foʻi fana naʻe aʻu 10 tupu, naʻe fai ki he faʻē ko eni. Pea hili pē ʻa e fai ʻa e fana, pea ʻalu pē tamai ia ko eni ʻo fakahoko ia ki he polisi ʻo ne fakahā ko ia pē naʻa ne fanaʻi hono mali. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu, naʻa ne fakakaukau pē e tangata ni ke ne fai e foʻi ngāue pango ko eni, pea naʻa ne ʻosi tali kotoa pē ia ʻa e ola kovi ʻe hoko ai ki heʻene moʻui. ʻA ia te tau pehē, naʻe ʻi ai e fakamaau totonu, naʻe totonu ke fai he tūkunga ko eni ʻena nofo mali, ka naʻe ʻikai ke tukuange ʻe he tangata ko eni ke fai e fakamaau totonu, pe fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, fakamaau totonu ʻa e fakamaauʻanga, ka naʻe ala e tangata ni ʻo toʻo e fakamaau totonu ʻi hono nima. Lahi e ngaahi fehuʻi ia, ʻoku ʻikai ke tui au ia, ʻoku ʻikai foki ke faʻa tukuange mai e kau polisi ia, toe fakamatala, ko e fakamatala pē ko eni ʻoku tau maʻu ko eni mei he ngaahi mītia fakasōsiale, ko ia pē ʻoku tau fakatefito ai ki he lahi pea mo e fakalilifu ʻa e meʻa ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke tau ongoʻi ʻaupito, ʻaupito kotoa pē kitautolu. Ko e hoko foki e ngaahi meʻa pehē ni ia ʻoku tuʻuaki pē ko e tōnounou pē ʻa mautolu, ko homau fatongia fakafaifekau ke fai hono fakahinohino siʻi kakai ʻo e fonua ki he meʻa ʻoku totonu ke fai ʻa e anga e nofo fāmili. Ka ʻoku lahi pē ngaahi fehuʻi. ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ou ʻomai au, ko e hā e meʻa naʻe tupu ai ʻena kē heʻena foki mei he polokalama, ko e polokalama teu ʻo e Sāpate ngaahi faʻē honau siasi, Siasi Māmonga. Pe taha pē naʻe ʻikai nai lava he polokalama ko ia, mahino pē pe ko e hā e polokalama, polokalama fakalotu pe ko e hā e polokalama. Tau ʻamanaki pē ko ha hulohula. Ko e meʻapango foki ko e siasi foki ko eni ʻoku hū mai hulohula ai, ʻo nau lau ko e fakasōsiale, ka ʻoku hoko e ngaahi maumau ko eni ʻoku fakahoko ko e ngaahi fāmili ʻo e kakai ʻo e siasi. Mo e ngaahi meʻa lahi ʻoku ʻikai ke aʻu mai kiate kitautolu, ka ʻoku ʻomai pē kiate au e ngaahi fakamatala, falalaʻanga. ʻOku hoko e ngaahi meʻa ko ia tupu mei he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai he hulohula ʻa e Siasi Māmonga. Ko e fehuʻi pē, pe naʻe ʻikai meʻa nai ke lava ke he polokalama fakalotu ko eni, ko e polokalama ia ke teuteu e Sāpate Faʻē, ke ne fakahinohino e husepāniti ke mahuʻinga ke ʻofa ki hono uaifi. Ko e kiʻi hiva ʻa e Siasi Māmonga, siasi ko eni, Kau Māʻoniʻoni Ngaahi ʻAho Kimui, mou faʻa hiva ki he faikava. ʻA e kiʻi hiva ko ē, Ka ʻi ai ʻa e ʻofa ʻi ʻapi. Mahino kiate au ko e taha e meʻa ʻoku tokanga ki ai e siasi ko eni. Pea ko e meʻa lelei ʻaupito pē ia. ʻOku ou fakamālōʻia ʻe au e tokanga ʻoku fai ʻe he Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻenau tokanga ki he nofo ʻa e fāmili. Meʻapango ko e hoko e meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u tukuakiʻi e siasi, ʻoku ou tukuakiʻi pē au ʻa e ngāue fakafaifekau ko ē naʻe tonu ke mau fai, ke tokoni ki he ngaahi nofo mali fakafāmili. Tatau pē pe ko hai e fāmili, pe ʻoku nau siasi fē. ʻOku ou ongoʻi maʻu pē au ʻoku tonu ke hingila mai pē fuʻu ʻakau ia kia kimautolu, mautolu tō ki ai ʻa e mamafa e meʻa ko eni, ngaahi palopalema ʻoku hoko he fonua. Pea ko e fehuʻi ʻe taha, ko e hā e makatuʻunga e fuʻu ʻita pehē ʻa e husepāniti? Pea ʻikai ke ne fai foʻi fana pē taha. Pe ke pā pē meʻafana ʻo lavea hono kiʻi ʻofefine pea ne pehē ke tuku. Ka ke ne ʻosi lavea hono kiʻi ʻofefine, pea ne fai e foʻi fana ʻe 10. He ko e fehuʻi ʻe taha ʻe taha ko ē, pe ko e maʻu mei fē ʻe he husepāniti ko eni e meʻafana ko eni. Tau fakalea pē foki ʻetau ngaahi polokalama, ko e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai, ʻoku tau ʻalu pē ki muli ni, he talamai pē kiate au ʻoku ou faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he pilīsone, ʻoku faʻa talamai ʻe he tokotaha, tokotaha e kau Tonga ko ē ʻoku nau ʻi he pilīsone ko e kakai mei he Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia ʻoku nau ʻi ai e ngaahi meʻa tautefito ki he meʻa ʻoku fekauʻaki mo e faitoʻo konatapu. Ko e meʻafana mei fē? Mahino ko e meʻafana ko eni, ʻoku lava ia ʻo fai foʻi fana ʻe 10. Mahino ko e meʻafana ko ē ko e uoua, ko e uoua, ʻa e kiʻi meʻafana ko ē ʻoku fanga ko ē Siakilono Tenisi. Pea ke fetongi ia mo e meʻa. Ka ko e meʻafana ko eni ʻoku lava fai foʻi fana ʻe 10 he taimi pē taha, foʻi fana ʻe taha pau ko ē. Mahino ko e semi-automatic eni, ko e meʻafana ʻoku ʻi ai hono mahafu lahi ʻi ai. ʻA ia naʻe anga fēfē hono maʻu ʻe he tokotaha ko eni ʻa e meʻafana ko eni, ko e hā hono ʻuhinga ʻene tauhi e meʻatau ko eni. So, ʻalu ko ē polisi ia ʻo siʻi fakamālohiʻi mai e meʻafana ʻa Siakilono Tenisi, ʻo siʻi fai ʻaki e ngaahi ngāue ʻaonga he community mo e kolo, ke nau maʻu e meʻafana semi-automatic ko ē naʻe fai ki he fana ko eni. Ko e ngaahi fehuʻi ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻetau tokanga makehe ki he meʻa ko eni. Ko hono moʻoni, ʻoku fakatokanga kitautolu kotoa pē he meʻa ko eni. ʻOku nau lau e kiʻi fakamatala e pule ko eni kautaha ko ē ʻoku nau tokanga ki he kakai fefine mo e fānau. ʻOku ou tui pē ʻoku moʻoni e fefine ko eni ko Hai Guttenbeil, ē. ʻOku ou fiefia au mahalo ʻoku ʻikai te nau fai ʻenautolu e ngāue ko ia, ko e ngāue ʻoku tonu ke fai, tokangaekina e kakai fefine mo e fānau ke malu ʻenau nofo. He ko e pehē ʻe lau ʻe he fefine, ko ʻapi ko e feituʻu malu taha pē ki he uaifi mo e kiʻi fānau, pea moʻoni ia. ʻOku ʻikai ke totonu ke hoko e feituʻu ko ia ʻa e feituʻu ʻoku totonu ke ongoʻi malu ai ʻa e uaifi pea mo e kiʻi fānau, ko e mateʻanga. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ko e ongoʻi pē ʻoku ueʻi pē kitautolu heni ke tau toe sio ki he nofo mali. He ʻoku lahi ʻaupito ʻetau ngaahi faingataʻa. ʻOku ou tui pē ʻoku mou meaʻi pē moutolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha nofo mali ʻe haohaoa, pe ko ʻetau ngaahi nofo mali. Naʻa mo e ngaahi feinga ko ē, naʻa ko e ngaahi feinga ʻoku fai ʻe he siasi ʻo Māmonga ke tokoni ki he ngaahi nofo mali, ko e pē mo e ngaahi counseling ʻi fale. Siʻi feinga ko ē ʻoku fai ʻe he kautaha ko ē ʻa Guttenbeil mo kinautolu. ʻOku tau fakamālōʻia ʻe tautolu e ngaahi meʻa, ʻoku fuʻu lahi e palopalema ia. Ke tau pehē, ko e fokotuʻu e kiʻi kautaha ko ē, te nau lava solova e meʻa. ʻOku totonu ke tau fetokoniʻaki. Pea ko e meʻa, ʻoku ou fanongo ki he lau ko ē ʻa Guttenbeil, ʻoku ou tui ʻoku moʻoni ia. ʻOku totonu ke hoko e meʻa ko eni ke ne hanga ʻo fakaʻaki kitautolu, ke tau toe fengāueʻaki ʻa e siasi, ʻa e kau polisi, ʻa e hanga ʻe nau ngāue ʻanautolu ʻo fai, ngaahi mītia fakasōsiale, ke ʻi ai ha faʻahinga founga ke tau hanga ʻo tokoniʻi pe taʻofi ʻa e aʻu e palopalema ki he tūkunga ko eni ke hanga ʻe he husepāniti ʻo toʻo e moʻui ʻa e uaifi. ʻOku ou tui ko e ʻomai pē meʻa ia ke tau sio ki he anga ko ē hono tauhi ʻetau ngaahi nofo mali, ʻo fakatatau ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻapango. Naʻa ku kei Tonga pē au ia ʻo fai e ngaahi mali ai. ʻO talamai pē kiate au ko e meʻa pē ko e peseti 50, ʻova he peseti 50 e ngaahi mali ʻoku vete. ʻOku fakaʻamu foki ke siʻi fakaʻamu e niʻihi ʻoku nau ō mai ʻo nonofo he nofo kovi pea nau pehē ke nau hiki mai ʻo mali pea ʻoatu foki ʻo mali, nau vale nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi faleʻi lelei ʻa e kau faifekau. Ko hono moʻoni, ʻoku totonu ke tau ʻamanaki tautolu ko e nofo mali kotoa pē ʻoku hoko ai kē. Ko hono moʻoni e nofo mali, pea ko moutolu e kau, meʻa ko e nofo mali, totonu ke mou ʻiloʻi moutolu kau husepāniti, ʻoku poto ange ʻetau ngaahi mali ʻe tautolu he kē. ʻE ngaahi kau finemātuʻa ke nau lava fakamatala e meʻa. Ko tautolu ki tuai ʻetau fakamatala, pea ko e meʻa ʻoku faʻa hoko ai ko ē ʻetau hanga ʻo fakamamahiʻi hotau ngaahi uaifi, ngaahi meʻa ʻoku hoko, ngaahi palopalema ko ia ʻoku hoko ia, koeʻuhi ko e meʻa pē ʻikai ke tau lava ʻo fehangahangai mo e fuʻu vave e fakamatala ko ē e finemotuʻa. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi lea fakakata ʻoku hangē ha finemotuʻa taungutu. Tapu mo e ʻEiki, tau e palōvepi kiate kitautolu, ʻoku sai ange ke te nofo kita ha tuliki fale ʻi tuʻa pē ia, ʻi heʻete nofo mo ha fefine ʻoku faʻa kē. Ka ko hono moʻoni foki ia, ko e moʻoni ia e nofo mali. ʻIloʻi mai ha taha ia ko e nofo mali kotoa pē, kapau ʻoku ke kē koe mo mali, manatuʻi ʻoku ʻikai ke mo toe feʻofaʻaki. Pea ʻoku moʻoni pē, ʻoku aʻu pē ki he tuʻunga ʻoku tau pehē pē ke tuku ai e kē, ʻoku feʻunga. Ko e meʻa ia ʻa e tamaiki. Tautolu ko eni ʻoku ʻalu ko ē fakatōtōlaʻa ke matuʻotuʻa, tonu pē ke tau pehē tautolu ʻosi feʻunga. Kae kehe, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he anga hono tauhi ʻetau ngaahi nofo mali, ke tauhi ke ʻoua ʻe aʻu ki he tuʻunga ko eni, ʻa eni ʻoku hoko ai ʻa e fakapoongi ʻe he husepāniti. ʻOku ʻikai foki toki meʻa eni. Ko e meʻa pē foʻi meʻa ko eni ʻoku kiʻi fakaloloma, ko ʻene hoko he foʻi taimi ko ē ʻoku teuteu fakamanatu ai ʻa e mahuʻinga e ngaahi faʻē. Pea mo e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko, ʻa e sio mamata tonu ʻa e kiʻi fānau, pea lavea mo e tokotaha ʻi he ngāue pango na. Ko au ʻoku ou ongoʻi ʻaupito e husepāniti. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē au kiate au, pau pē naʻe ʻi ai e meʻa lahi naʻe fai ʻe he finemotuʻa. ʻE fuʻu ʻita pehē ai, ʻoku hangē kiate au ko e faʻahinga ʻita eni ʻoku lau ki ai e Tohi Tapu ko e ʻita ʻa e tangata fuaʻa. Manatuʻi ko e fuaʻa, ko e ʻuhinga e foʻi lea ia ko e mamahiʻi ʻo e nofo mali. Ko e mamahiʻi ko ē e nofo mali, ʻe mamahiʻi ʻetau palōmesi ko ē, ko e fefine ko eni te mali mo ia, ʻe ʻikai toe ʻalu ia ki ha tangata kehe ka ko kita. Pea ko e tangata ko eni te mali mo ia, ʻe ʻikai toe ʻalu ia ki ha fefine kehe ka ko kita. Ko e ʻuhinga pehē ʻa e fuaʻa, ko e mamahiʻi ʻo e fefuakavaʻaki ko ē ʻo e nofo mali. Ke ʻoua toe hū mai ha taha mei tuʻa, pea ʻoua ʻe maumauʻi. ʻOku hangē pē kiate au he ʻoku ou ongoʻi, ko e meʻa ko ē naʻe hoko he nofo mali ko eni, naʻe ʻi ai e fuaʻa naʻe hoko, naʻe ʻi ai e maumau naʻe hoko ʻe fefine ko eni. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻilo lelei. Pea ʻoku ou manatu pē ʻoku ʻikai ke moʻoni, ka ʻoku ou sio ko ē ki he fehuʻi ʻoku fai kiate au, ko e hā e fuʻu ʻita pehē. Mahino pē kiate au, pea te tau lave ki ai ʻanai ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai e Tohi Tapu. Kae kehe, ko e naʻa ku fanongo he fakaʻekeʻeke ʻo e ongo mātuʻa, fuoloa ʻaupito ʻenau nofo mali, mei taʻu ʻe 60 tupu ʻenau nofo mali. Meʻa ni social media pē ia, pea ʻoku ʻeke ange ʻe he tokotaha ʻo e fakaʻekeʻeke ki he finemotuʻa, pe naʻe ʻi ai ha taimi naʻe fakakaukau ai ke na vete mo hono mali. Talaange e finemotuʻa ʻikai. Ka ko e meʻa ko ē ke ne fakakaukau ko ē ke tāmateʻi hono mali, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku fakakaukau pē. ʻIkai ke, ʻoku fakahua e foʻi meʻa. Ka ko hono moʻoni ʻo e anga siʻetau ngaahi nofo mali. Naʻe fai meʻa pē fale, pehē kiate au ia kimuʻa, pea u nofo mali, talamai ko e nofo mali te ke ʻalu pē ki ai. Ka te ke fakaʻamu ko ē he ʻaho kotoa pē ke vave mai e mate. Koeʻuhi ko e lahi ko ē ʻa e palopalema ʻo e nofo mali. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e ngaahi pou tuliki fakatohitapu ʻo e nofo mali, ʻoku ou fakaʻamu ke tau talanoa ki ai. Ko hono ʻuluaki, mahino kiate kitautolu ko e nofo mali kotoa pē naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻuhinga leva ia, ʻoku te mali maʻu pē kita mo hoto fika. Pea te ke pehē, ko hoku fika eni ʻoku ou mali mo ia, ʻio. Koeʻuhi ʻoku ke mali mo ia, pea kuo fakahoko kimuʻa ʻe he ʻOtua, pea kuo fakahoko kimuʻa ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. Meʻa ʻoku lau ki ai Mātiu vahe 19, veesi 6. ʻA ia, fakamanatu mai pē kiate kitautolu ʻe Malakai vahe 2 veesi 16, fehiʻa e ʻOtua he vete mali. He ʻoku fehiʻa ʻEne ʻAfio ki he vete. Folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Kae kehe, ʻoku mahino pē kiate au ia e ngaahi faingataʻa e nofo mali, pea ʻoku aʻu pē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, kuo hoko e maumau he nofo mali, pea takitaha maʻana, pea na takitaha ō ʻo toe mali. ʻOku fakaʻamu e Tohi Tapu ke ʻoua ʻe ke faingofua e meʻa ko ia. ʻOua ʻe ke faingofua e vete mali. Ke hangē leva e vete mali ia ha laiseni pē ia feʻauaki, ke te hiki mei he tokotaha ko ē ki he tokotaha ko ē, mali mo ē, hiki mei he ki he ē. Ko eni ia kuo tolu mo fā honau ngaahi mali. Ko ʻene aʻu ena ki he tuʻunga ko ia ʻoku ou ongoʻi moʻoni pē ʻaupito pē la, ko e fakaʻamu ko ē e Tohi Tapu ia. ʻOua ʻe ke faingofua e vete mali, ka ʻoku ʻi ai pē e tukuange mai e ngaahi fakakaukau ki he makatuʻunga e vete mali, ʻe tau lave ki ai ʻanai ange. ʻA ia, ko e ʻuluaki ia, ʻoku taau ke tau ʻiloʻi, naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua e nofo mali pea ʻikai ke totonu ke fakamāvae ʻe ha tangata. Pe ko ha fakamaauʻanga, ko e fakakaukau ia ko ē e nofo mali. Ko hono hoko, ʻoku taau ke taʻeʻuliʻi ʻa e mohenga. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku Hepelū vahe 13 veesi 4. Ke lauʻi lelei e mali ʻa e kakai kotoa pē, pea ke taʻeʻuliʻi ʻa e mohenga, he ko e kau feʻauaki mo e tono ʻunoho, ʻe fakamāuʻi nautolu ʻe he ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko hono moʻoni ko e ʻuhinga taʻeʻuliʻi e mohenga. ke te feohi fakamali mo hoto mali. Naʻe tokotaha naʻe ʻeke mai kiate au he fofonga, pe ʻoku te ʻuli heʻete feohi fakamali mo hoto mali. Mou talaange ʻikai. Ko e ʻuli he taimi ko ē ʻoku te feohi fakamali ai mo ha taha ʻoku ʻikai ko hoto mali. Ko e ʻuli ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Hepelū. ʻA ia, ke lauʻi lelei e mali. ʻA ia, pe ʻoku lahi ange motuʻa ia taʻu ʻe 40 kiʻi finemotuʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa, ʻoku ʻikai ha palopalema ʻa e Tohi Tapu. Palopalema ʻa e Tohi Tapu ia, ka ʻoku na mali, lauʻi lelei, tau pehē ko e meʻa lelei ʻena mali. Māʻoniʻoni. Pau pē ki he kakai, ʻoku faʻa fai pē maʻu ia e mali he ʻoku pehē, ʻa ia ko e kakai ʻoku nau nofo feʻauaki ʻo fuoloa. ʻE maumau e nofo mali, pea ʻalu e nofo mohe. Fuoloa pau pē leva ʻe au. ʻOku sai ange ai ke na mali, hono tuku ke na nofo pehē pē. ʻE ko ʻena tokoni pē ke na moʻui fakalaumālie, ke na fuke ki he ʻEiki, tau fai pē ngaahi mali pē. Kae kehe, ʻoku fiemaʻu ke lauʻi lelei ʻa e nofo mali pea ke taʻeʻuli e mohenga. ʻA ia, ko kitautolu ʻoku nofo mali, ʻoku ʻamanaki mai e ʻOtua ke tau feohi fakamali mo hotau ngaahi mali, kae ʻoua te tau feʻauaki. Ko e feʻauaki, ʻe hū mai, ʻoku ou ongoʻi, kapau ko e meʻa naʻe hoko ko ē he nofo mali ko eni Vavaʻu, naʻe hū mai e feʻauaki mo e tono ʻunoho. ʻA ia foki ko e fakamaau totonu naʻe tonu ke tuku ki he ʻOtua. Kae kehe, meʻa naʻe fēfē siʻi aʻu e fakakaukau e tangata ko eni ki he meʻa ko eni ke ne toʻo pē ia, meʻa ka ʻoku ʻikai ke tau hanga fakaanga, he ʻoku tau ongoʻi kotoa pē meʻa pehē, ʻe totolo ki he mātuʻa tangata, ʻoku lavea hotau, ʻa ia ko e meʻa ko ē ko e fakaʻapaʻapaʻia, ko ʻete nofo mali mo hoto kita, ʻoku lavea. He ʻiloaki ʻoku maumau e meʻa, ʻoku ʻi ai e feʻauaki mo e maumau kuo hoko ʻi hoto mali. ʻOku ʻi ai e ngaahi maumau pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi lavea pē ʻoku hoko. Pea ʻikai ke tau fakaanga, kapau ko e meʻa naʻe hoko ki he tangata ko eni, ke ʻofeina pē ʻe siʻi tangata ko eni ʻi he meʻa kuo hoko. Pea ʻoku ʻamanaki mai e ʻOtua, ʻa ia ko e meʻa hono hoko, ʻoku ʻamanaki mai e ʻOtua ia ke fuaʻa e husepāniti ʻo ka ʻi ai ha feʻauaki he nofo mali. ʻA ia, ko tautolu ngaahi husepāniti, tonu ke tau maluʻi hotau ngaahi mali mei he feʻauaki. Ka ʻoku ʻi ai e feʻauaki, ʻoku ʻalu ki he tangata talaange ai, tuku mai hoto mali, pe te ke fie nofo pē mo ia. Lea ki he finemotuʻa ke tuku e feʻauaki. Kae kehe, ko e pē foki ʻene meʻa ʻoku ʻikai ke lava, ē? Pea faifai atu pē ia, pea ko e pē ki he meʻa pea iku ai pē ʻo takitaha maʻana, he ko e feʻauaki, ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakaʻatā ʻe Sīsū ʻa e nofo mali ʻo ka ʻikai ke lava ke toe fakalelei ʻa e tūkunga. Ē, ka ko e Palōvepi vahe 6 veesi 32 mo e 35, ʻoku fakamatala ai ʻa e Tohi Tapu ki he meʻa ko eni. Ko ia ʻoku ne tonoʻi ha fefine, ko e taha masiva ʻatamai ia. Ko e fakapoongi ʻoʻota ha taha pē, pe ko hono ʻai moʻoni, ʻoku te tāmateʻi kita hoto laumālie, heʻete fai feʻauaki, te tonoʻi ha fefine, ko e koto mali ia. Ko e meʻa ʻoku ne maʻu, ko e loholoho mo e mā, pea ko hono lauʻi ʻe ʻikai mate. He ko e fuaʻa, ko e tatā ʻa ha mafi, pea ʻikai te ne fakaʻatu ʻi he ʻaho ʻo e sāuni. Neongo pe ko e hā ʻa e holo te ke ʻatu, ʻa ia ko e totongi. Neongo pe te ke feinga ke totongi ʻa e husepāniti ko e fuaʻa, ʻe ʻikai te ne tokanga ki ai. Pea neongo hoʻo fakalahi tala meʻaʻofa fufū, naʻa mo ha meʻaʻofa fufū ke talaʻofa ke pehē ke tali ia ʻe he husepāniti ko ē ʻoku fuaʻa. ʻA ia ko e hanga meʻa naʻa lau ki ai ʻanenai. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻamanaki e Tohi Tapu ia ʻa e ʻOtua ʻe fuaʻa e husepāniti ʻo ka ʻi ai ha feʻauaki, pea ʻikai ke toe lava meʻa taʻofi ia mei heʻene fai ha sāuni ko e meʻa ko eni. Mole ke mamaʻo ʻetau fakatonuhia e meʻa kuo hoko. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ke tau ʻai pē, ka ko e ʻuhinga e meʻa foki. Koeʻuhi ko e ngaahi palopalema fakalaumālie eni ʻoku tupu ai ʻa e ʻū meʻa ko eni toki hoko mai pē ʻo tau fanongo ki ai. ʻOku lava pē ke fefakamolemoleʻaki. ʻOku lava pē ke hoko ha feʻauaki ʻi he nofo mali, pea lava pē ke fefakamolemoleʻaki. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua naʻe nofo mo hono mali, ko hono mali naʻe fai feʻauaki. Ko e talanoa ko Hōsea. Ko e talanoa e ʻOtua mo ʻene feohi ko ē mo ʻIsileli. ʻA e fekau ko Hōsea ke ʻalu ʻo mali mo e fefine feʻauaki. Manatu pea toe ʻalu e fefine ia, kae liʻaki ʻa Hōsea ia. ʻOsi ʻi ai ʻena kiʻi fānau, pea ʻalu e fefine. Pea fekau ʻe he ʻOtua ʻa Hōsea, toe ʻalu ʻo kumi mai e fefine. Pea lea ʻa Hōsea fakatau mai. Sio ki he meʻa naʻe hoko. Meʻa tatau fai, ʻa ia ko hotau ʻOtua, ʻoku ne ʻilo ʻa e anga e tauhi e uaifi feʻauaki. Pea ʻoku lava pē ʻe he ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu, ka ʻoku hoko ha ngaahi palopalema pehē ʻi hotau ngaahi loto fale, ke fai e fefakamolemoleʻaki pea toe langa foʻou. Ka ʻoku moʻoni pē foki, ka ʻoku ʻikai ke faleʻi au ia ha husepāniti pe ko ha uaifi ke nofo mo hano hoa ʻoku ne fakamamahiʻi ia. Tā, fakailifiaʻi. Ko e toe ʻoku ʻikai ke fakaʻotua ia ke nofo ha fefine ʻi ha faʻahinga tūkunga pehē, ko e pehē foki mo e kau tangata. Hanga e finemātuʻa ia ʻo tā mo fakamamahiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke tonu ke tau faleʻi ha faʻahinga meʻa pehē ke hoko atu. ʻIkai ke, Ko e fua ʻā, ē, ko e ngaahi tau pē, ko e ngaahi pou tuliki eni ʻo e nofo mali, ē, ke tauhi e nofo mali, ko e meʻa ko e fakahoko ʻe he ʻOtua, te mali maʻu pē mo Tofika, fehiʻa e ʻOtua he nofo mali, taau ke maʻa e mohenga. ʻOua ʻe hū mai feʻauaki ke ne maumauʻi. Ko e hū mai feʻauaki, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻa e Tohi Tapu ia ki he meʻa ko ē ko e fuaʻa e tangata ko ē, ʻa ē ʻoku ne fai, e tangata ʻoku haʻana e husepāniti ʻoku haʻana e uaifi ko ē. Kae kehe, mole ke maʻu hangē ko ʻeku lau, ʻoku lau ngāue ʻaupito pē tautolu e siʻi mole moʻui ko eni, pea ʻoku ʻi ai siʻono kiʻi fāmili, e fefine ko eni naʻe pekia, Sio foki ko ʻAsa ko hono hingoa, ʻoku ou tui pē au ia ko e siʻi ʻofefine ʻo e tokotaha, ko e tuofefine ʻo e fānau, ko e siʻi faʻē foki eni mai kiate kitautolu. Mole maʻu ʻetau fakatonuhia e meʻa naʻe hoko. Ko e ngaahi talanoa, ko e ngaahi meʻa eni fakatohi tapu ko ē, ʻoku ʻomai ko e ngaahi pou tuliki ʻa e nofo mali. Totonu ke tau maluʻi siʻotau ngaahi uaifi, mei he hoko e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu ngaahi husepāniti. ʻOua te ke muʻomuʻa koe ʻo ʻalu ʻo fai hoʻo, pe ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke ʻalu ʻo fai, ʻo fai kava pe ko e hā, ʻoua. Nofo ʻi ʻapi ʻo nofo mo hoʻo mali, kapau ʻoku taʻataʻa hoʻo mali ke ke nofo, ʻoku lau foki ʻo fakakata ʻaki ʻo pehē ko e ilifia ʻo e mali ka ʻoku ʻikai. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Ka talamai ʻe hoto mali ʻoua te te ʻalu ke fai kava, pea te nofo. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke pule, he ʻoku ʻikai ke pule mai e kau fai kava kia kita pe ko hoto kaungā konā kia kita. Talamai ʻe he Tohi Tapu, tau sio ki ai, ko hoto uaifi ʻoku pule ki hoto sino. Te pule kita ki he sino hoto uaifi. Kae kehe, ko e meʻa tauhi leva e nofo mali, ʻa e ʻuluaki ko e anganofo ko ē ʻa e uaifi ki he husepāniti. ʻA ia ko ʻetau talanoa eni ʻEfesō vahe 5, veesi 22 ki he 24. ʻE kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti ʻo hangē ki he ʻEiki. Ko e husepāniti ko e ʻulu ʻo e uaifi ʻo hangē foki ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi. ʻIo, ko ia ia ko e fakamoʻui ʻo e sino. Ka neongo ia, kae hangē ʻoku anganofo e siasi kia Kalaisi, ke pehē foki mo e kau fefine ki honau ngaahi husepāniti ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e foʻi lea ko e anganofo. Ko e hā foki ʻa e hangē ia ko e foʻi lea kovi anganofo, ʻe fakavaivai kita. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke te hoko hangē ha holoholoʻanga ʻa e fefine, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē ia ko e ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke fai ʻe he fefine ki hono husepāniti. Ke fakavaivai ki hono husepāniti. Sai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke te ʻai haʻane fakakaukau heʻetau ngaahi meʻa. ʻOku totonu ke ʻi ai ha meʻa ʻoku te fakakaukau, te tau hiki ki Nuʻusila. Ko e hā haʻo lau ki ai, pea ke fanongo ho husepāniti ki ai. ʻOua te ke haʻu pē koe mo fokotuʻutuʻu pea ke pehē, totonu ke mou ʻai ia, ʻoua. ʻOku ʻikai ke pehē e anga e husepāniti fakaʻotua. He ko e ʻuhinga ʻoku talanoa leva ko e meʻa hono ua, ʻe anganofo e uaifi kae ʻofa e tangata ki hono uaifi hangē foki ko Kalaisi. Fanongo lau atu e konga ko eni mei ʻEfesō vahe 5, veesi 25 ki he 30. Kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi ʻa e siasi ʻo ne līʻoa ʻene ʻAfio koeʻuhi ko ia. Līʻoa. ʻA ia ko e līʻoa, ko e lī ʻosi, ko e lī ia te ne ʻosi, ʻosingamālie. ʻO ʻave ia ʻe he ʻEiki maʻa hono siasi, totonu ke pehē ʻetau ʻofa ki siʻotau ngaahi uaifi. Veesi 26. Koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e folofola hili ʻene fufulu ia ʻi he pālutuʻanga ko ia ko e vai. ʻA ia ko e pālutuʻanga ʻoku totonu ke tau fufulu ai hotau ngaahi mali ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke ʻai ke moʻui ʻa e lotu fāmili ʻi hotau ngaahi loto fale. Kāinga, mou ʻofa mai, kapau ko koe ʻoku ke fiefia he fanongo ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻai ke moʻui ʻa e lotu fāmili ʻa koe husepāniti. Ko tautolu, ʻoku totonu ke tau taki ʻa e lotu fāmili ʻi hotau ngaahi loto fale. ʻOua te ke toe vahevahe koe ki he fānau mo e uaifi, ʻoua, taki ʻe koe. Lau e folofola, pea ke hanga ʻo vahevahe, pea ke taki e lotu, lotu e fāmili, ko koe ia. Ko ia ko hotau fatongia, pea ke talanoa folofola ki ho mali. Ko au ʻoku ou pehē maʻu pē kuo ʻosi ʻeku lau folofola ko ē he ʻaho, pea ʻoku ou talanoa ki hoku mali, ko e meʻa naʻa ku ako e folofola he ʻaho ni. Koeʻuhi, he ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ki hotau ngaahi mali. ʻA ia, ʻoku ne pehē leva he veesi 27, he ko e taumuʻa ke ne ʻomi, ʻa ia ko e talanoa ko eni kia Kalaisi mo e siasi, ke ne ʻomi ʻa e siasi kiate ia ʻoku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ʻi ai hano ʻila pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe ke ne māʻoniʻoni mo taʻemele. ʻA ia, ko e ngāue ʻa Sīsū ʻoku fai kiate kitautolu hono siasi ke fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻaki ʻene folofola. Meʻa ʻoku tau fakalea ai ki hono liʻaki e folofola, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea atu kia moutolu e kau, moutolu he siasi kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, mou lau muʻa ʻetau Tohi Tapu, te mou lau e Tohi Molomona. Mou lau e Tohi Tapu, ko e folofola moʻui ia, folofola naʻe fakamānavaʻi. Naʻe ʻikai ke fakamānavaʻi ʻe Molomona ia. Kae kehe, ko e ʻuhinga he ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻaki hono fakahaohaoaʻi hotau ngaahi mali ko ē, ko e ʻuhinga ke aʻu ki ha ʻaho tau tuʻu atu hotau ngaahi mali ki he ʻao ʻo e ʻOtua kuo ne māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ha ʻila pe feʻufeʻu. Pea talamai leva ʻe Paula veesi 28 ko ē ʻEfesō vahe 5, totonu ke pehē ʻa e ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ki siʻono ngaahi uaifi, he ko siʻonau sino kinautolu. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono uaifi, ʻoku ne ʻofa kiate ia Seuke, ʻa ʻene fē ia ʻa e fehiʻa ʻa ha taha ki hono kakano ʻoʻona. Kae kehe, ʻoku ne fafanga mo tauhi ia, hangē foki ko e fai ʻa Kalaisi ki he siasi, ko e ngaahi kupu kitautolu hono sino, sio ki ai. ʻA ia ko hoto sino hoto uaifi. Ko hoto konga ia, ʻikai ke te fai ha kovi ʻoku te teuteuʻi hoto sino ʻai ke te fakaʻofoʻofa. ʻOku totonu ke pehē pē mo ʻete tokanga ki hoto uaifi. ʻA ia ʻoku totonu ke ʻai ke nau ʻosi teuteu ʻa honau ʻulu, ke nau fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻi tuʻa, fakaʻofoʻofa ʻi loto hono teuʻi ʻaki kinautolu ʻa e folofola. Ka ko e moʻui ʻa e kau tangata. Ko e ʻofa, ʻa ia ʻoku talamai ke tau ʻofa, tau ʻofa hangē ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fēfē ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi? Liʻaki ʻetau totonu mo ʻetau, manatuʻi ko tautolu totonu tau kamata ka hoko hake, kamata ʻe koe kole fakamolemole, neongo ko koe ʻoku ke tonuhia. Ko tautolu totonu ke tuku ʻetau moʻui ke mole hangē ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tonuhia ia. Ka ko ia ia naʻa ne hanga ʻo taki e fakalelei ko ē naʻe fai maʻatautolu motu. Pea totonu ke pehē ʻetau ngāue ki hotau ngaahi mali. Hoko hake, hoko ha vā kovi, ʻalu koe ʻo kole fakamolemole, ka ʻalu ho mali, ʻalu ʻo kumi, motuʻa fakafoki mai. Foki mai, ʻa ia ʻoku hangē ko e ngāue te tau fai ko ē, pea ko e fakaʻamu ʻe kāinga ke tala atu kia moutolu ngaahi husepāniti. Mou fai e meʻa pē ko ē naʻa mou fai taimi naʻa mou kei teitei mo homou ngaahi mali. Text ki ai lolotonga e ʻaho, talaange ʻoku ke misi, talaange ʻoku ke ʻofa ki ai, talaange ʻoku ke fiefia he ngaahi ngāue ʻoku ne fai. ʻOua te tau fakakaukau tautolu ʻoku ke mali mo ia pea tukuange ai pē ke ʻalu. Ko e ʻuhinga ʻoku faʻa hū mai ko ē kakai tangata kehe ia mo nau haʻu nautolu ʻo fakaʻofoʻofaʻia hotau ngaahi mali. He ʻoku teʻeki ke fanongo hotau ngaahi mali ʻo tau talaange ʻoku ke fakaʻofoʻofa. Ko e kofu ko ē naʻa ke tui fakaʻofoʻofa. Sio, tau pehē tautolu ko e meʻa laulaunoa tokua ia, ko e meʻa fakakauleka. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fanongo hotau ngaahi mali ki ai, kapau ʻe holo pē ʻoku haʻu ha taha kehe ʻo ʻai e ngaahi meʻa ko ia ki ai. Ko e meʻa ʻoku hoko ai e feʻauaki. Kae kehe, ko e ʻofa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau ʻofa ki hotau ngaahi mali, ʻofa ko ē ʻa Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 10 talamai, ko e meʻa ke ʻofa fakakāinga ko ē ke ʻaonga ke u tohi kiate kimoutolu he kuo mou akonekina mei he ʻOtua ke feʻofaʻaki. ʻA ia kāinga, ko ʻetau ngaahi nofo mali, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku anga fēfē e tauhi e ngaahi nofo mali ko ē ʻa kinautolu ko ē ʻoku kei lotu. Ka ʻoku totonu ia ʻe husepāniti, ʻai haʻo taimi lotu ke ke hūfia ho uaifi. Kole ki he ʻOtua ke ʻomai ke ke ʻofa ki ai, ke ke lava fakamolemoleʻi ia, ke lava kātaki ia. He ko e taha e ngaahi meʻa tauhi ko ē ʻetau nofo mali, fefakamolemoleʻaki. Sō vahe 4 veesi 31 ki he 32. Tuku ke mamaʻo meiate kimoutolu e loto kovi kotoa pē mo e ʻita mo e lili mo e feʻiohoʻaki mo e lea fakakovi. Meʻa foki ʻoku hoko he nofo mali. E feʻiohoʻaki mo e lili mo e, kae feangaleleiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu ʻo manavaʻofa, ʻo fefakamolemoleʻaki ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fakamolemole ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko Kalaisi. Ngaahi husepāniti, ko kitautolu te tau fai e meʻa ko eni. ʻOku lelei pe kovi e nofo mali, koeʻuhi ko koe mo au. Ko tautolu makatuʻunga eni, ʻikai ke tukuakiʻi e finemotuʻa. Tukuakiʻi kitautolu, ko e taimi kotoa pē, ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko he fonua, tukuakiʻi e tuʻi, tukuakiʻi e palēmia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko he ngāueʻanga, tukuakiʻi e pule ngāue. Ko tautolu e pule ngāue ʻi hotau ngaahi nofo mali. Totonu ke tau tokangaʻi ʻetau ngaahi nofo mali. Pea ko e meʻa fakaʻosi ʻoku tauhi ʻaki ʻetau ngaahi nofo mali, ko e feohi fakamali. Ko e feohi fakamali, te mohe mo hoto mali, ʻe tapu maʻu ai, ko e meʻa maluʻi ia mei he feʻauaki. Talanoa ʻa Paula ʻi he Kolinitō vahe 7, sio ki he 5, lelei ki he tangata ke ʻoua ʻe ala ki ha fefine, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ʻoua ʻe feʻauaki. Ka ko e meʻa ʻe lahi e feʻauaki, takitaha maʻu hano uaifi ʻoʻona. ʻA ia ko e mali, ko e meʻa taʻofi ia ʻo e feʻauaki. Pea maʻu takitaha ʻe he fefine hano husepāniti totonu. Ke fai ange ʻe he husepāniti ki hono uaifi e tōʻonga totonu, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ki he feohi fakamali, pea pehē foki ʻa e uaifi ki hono husepāniti. ʻOku ʻikai ʻa e uaifi ke faʻiteliha ki hono sino ʻoʻona, ko hono husepāniti pē, pehē foki ʻoku ʻikai ʻa e husepāniti ke faʻiteliha ki hono sino ʻoʻona, ka ko hono uaifi. ʻOua te mo māvae. Ngata pē nai haʻamo loto taha, fuoloa siʻi pē koeʻuhi ke mo ʻataʻatā ke fai ha lotu. Pea mo toe fakataha, telia naʻa ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻe Sētane ʻi hoʻomo taʻefaʻakātaki. ʻA ia ko e meʻa maluʻi ia mei he feʻauaki ʻetau feohi fakamali. He ko e ngaahi palopalema ko ē nofo mali, ko e fakafefeka e loto. ʻUhinga naʻe fakaʻatā e vete mali he Fuakava Motuʻa ʻe Mōsese, talamai ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 19 veesi 8. Fakafefeka e loto. ʻA ia, ko e fakafefeka foki e loto, ko e hoko e kē, pea ʻikai ke fefakamolemoleʻaki. He ʻoku totonu ke tau fefakamolemoleʻaki, pea tanu ai ʻa e ngaahi meʻa ʻo e kuohili. Kapau leva ʻe ʻikai, ʻe tupulaki pē, tupulaki pē, ʻa e ʻalu ʻa e nofo, ʻa e tānaki kiʻi kovi, pea hoko pē kiʻi meʻa siʻisiʻi ia. Hangē ha foʻi masi ʻoku tutuʻi ʻaki ha penisini. Pā, vela ia. ʻo hoko ai e ngaahi faingataʻa lalahi ko ē nofo mali. Ko e feʻauaki, ko e taha e ngaahi palopalema nofo mali ʻoku lahi ʻene hoko hotau fonua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea atu kia moutolu e kakai e fonua. Mou ʻilo ko e fakamalaʻia ia. ʻOku te hia ʻaki ʻe kita hoto laumālie te ʻalu ʻo feʻauaki kae liʻaki hoto mali. Pea ʻoku totonu ke tau mātuʻaki tokanga, ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi mali mai ke tau fiefia nofo mo ia. ʻIo, ko e meʻa kehe ʻetau talanoa ki he vete mali pea toe mali. Ko e ʻuhinga pē ko e feʻauaki, ko e taha pē e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ke fai ai e vete mali. Pea fakaʻosi leva. Pehē fakamatala ʻa Paula ʻi Kolinitō vahe 7 veesi 15, kapau naʻe taʻelotu ha ongo meʻa, pea faifai, pea lotu e husepāniti pe ko e uaifi, pea lotu leva e tokotaha ko ē ʻoku kei taʻelotu ke na māvae, ke na vete. Pea pehē leva ʻe Paula ʻi Kolinitō vahe 7 veesi 15, ʻoku ʻikai ke haʻisia e tokotaha ko ē ʻoku lotu, ʻo kapau ʻe fie ʻalu, fie vete hono mali. ʻIkai ke tau fakaʻamu fakaloloma e meʻa ko eni kuo hoko, tau fakaʻamu pē tokoni mai ʻEiki, tokoni mai muʻa siʻomau ngaahi nofo mali. ʻAloʻofa mai ʻEiki, kapusi ʻa Sētane ke mamaʻo, mau kole fanongo fakafiemālie siʻi kiʻi fānau mo e fāmili siʻi fefine ko eni ʻoku ʻi ai e faingataʻa. Mau kole ke ʻoange ha loto fakatomala ki he tangata naʻa ne fai e pango ko eni ʻa e fānau, mau kole loto māfimafi ke ke tokoni kiate ia. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu homau ngaahi nofo mali. Pukepuke ʻaki hoʻo ʻofa ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.